nangkir bun tekot suri ya kardom pada lakau nepi nak kardom nang sampai jer konek lo kardom kalau pini arni ini kali busin ini hokpon athe dak litum baca tongke ilitum karmilong autonomous council tum kalili kalang lang rong sordom fan la solar project parlo kan nang ke bokpon tangkai mon nang ke pakompi pini 1,75,000 tu alang tum kipu ke kenang kenang ye ke lake chok che alang tum mithang kar bihan ke rai kom fan kali busin ilitum jongpon thebun athege Foreign long punoi Kajironga along punoi bate hol numunegor along punoi hadake emon do chunda ili tumadung helong name 20 lakhs to 29 lakhs ana tangka kipido boyvita menile tum karbiang dak solar project parle along ke non ta 1,75,000 si pithek jordi pu kiram tang secretary long tum tong dam long ta ni tum han la son senangi pudun lapenam par ke ni tum papa thelo kali tenang cm mala chingkune nilitum pini labang so poisa long nai pe pini nilitum kache dak ti song nang dei alang tum si lake nang panong pisi lane mon alang tum si nang pinai lake nilum kache hanai kali alang tum si asam land valuation ek along da alang tum si kache nilo hala soron alang tum chala litum kidoke lagra bhani tum imeg nang bin the labang litum komentoni litum kroi nei athege alang tum si pini tangka kidoke lagra ran tangka pinai athege alang tum hem dak pen along pre kidam lobute ke joy ke kali hala dak he long le china mile pe non nali tum dipulong name par bigha long hoda ke 40 lakhs along le mondo lasan ha nili tum name rong along tame naine mission adin sidu daming tulo bolu te hada tame age kom nai tame lakh ba along le anam te namne te nili tum elabang so along le lasan thada long le chelong le pude nili tum 1,75,000 5 lakhs pude nili tum na pe long la 3.5 lakh paisa nili tum kache ko war pake lasi lahai bang nili tum chok che lapen ampar hitame damtang 24 arni saising rong pi social media ong ke upload labang so solar project along alam theputak along ilitum borjan pen ke pahai pon sar surde rong far alang li dake tok junovik athege alang li ladake tok ke borjan arada tumang ke naga bhan longle jor lablo solar project ke par long ke nale tum 1,75,000 kilong ta lagane nale tum abahalu busini tum nang ke nang bogdun tu labange nilitum labang so media thengno ta pinrem bolo alang li ke inu resource person pule pure ta henene lo alang li kili pen se kai bang pulo lason ke komane chainong ki via munde segan nang alam alang chainong via munde kali pote pilo ladak kali li kalang alam nilit hanang bokon ke lake alang li pini rong ingkoya ara amikar dum han alang li chuning rivek nei dia chong nei athege alang athege ladak kadu ele naga bhan long le yor ke kali budang long legi or jontor doktor jontor rong piaka hutame hola non tiar jeleng long legi alang tum sigipi aleng thedum sigipi pini monsing rong pi hot hola dak kopenia along lelong hola bengon bari long da alang tum sig long legi or pini kyong dung along legi or budang lote arleng the autonomous council kachari tum sig yor pini tum rong sor ke yor de afrun mak langoi pini sor rong phalosan ke ne ke chok che lasi alang li lason ninge ber bote alang li handa me tespur rame ki subjelang nama lase ni lila ningi thilo lase lason nili tum borjan arat han kalili kilang nang bok nang nei nili tum longje jorje longle ke yor bote apru nabak langoi kona lo borjan so longle ke yor koma kangbura se longle ke yor nili tum vai dak lar dapen van nampak lang nei lasi nili ning duk piglo lasi lanse nili ninge chapo lapen ampar hitame non combination ahokpet atangka long lete ke sangse punili hangdaram si nili labang so media akorte engjer tuman ke anse pachini bonte ingkora phorni pre cheklo ni phaing kora phorni nile tum council long kamri dam hot council secretary sir sim taru nagani ye dona buthak nile tum ningduk pik lapen ke juno pik athe la solar project kapuri angkang an ke pota do lablo pse alang linang pudun te boy fis dame nile tum marong arat tum ke pota avec tumsi ong 80% ke pota avela lapen ke pota ke do tum ansi compensation long labji polante kumal la dak compensation long lang halat 20% atum si long chot puma along le kidun be ke la kadok ave dum dadun lablo la kadok ave ang bong benta 20% atum si pota do cholang mne 20% um si long chot po la si labang ke chok che la si council ke ja ke thege ding atum la dang matha pame nai nilit ke compensation ahok pera compensation nang pipe plan letume long lerang pek contact he lapen ke compensation are da bang 1.75 lakhs council so kapathik men nong 1 lakh vet
tame 1.75 lakhs ke ator dupik lo senagi pu kita fena rong aphan abang ke alang litum rehabilitation mana cicak elo pusi nilitum berta long dun alang litum han ke ladak solar project kam naik klem pone har nania along kapre along lelang pi lo har dak alang litum pan pado pathak pu pusi alang litum cicak pu tante karbi ka ke ladak donang neluma karbi ke ladak pen thoda nang pu ma karbeng long pen ke hanse rong lamang kania hanse rong adim ke parlo se parlo lablo nilitum cm abanglo lang da cm pen da chingkilo lapen ke cm nang toy si circuit house long ta amor sing tiso sir land and revenue in charge em lapen ke retesting hi sir lapen te sir dorsing rong hang mla alang litum lapen te nelitum rong sir lapen land karbeng long land protection committee la anching rupet si circuit house arlo masin nelitum chingki che than lo je kania hanse rong phana son son ke nanne a dim lang pi pa mesi alang litum phan ke do ke tha ka phan towar me theng lang thik pisi alang litum phan thik pinangji pusin litum chingbai lo la so teng pen alang litum lam chak nang ji pi lo to nang litum nang paklang ma ke mesen alam lo nang litum na paklang ke der thulo he kapre ka tum ke mentune pen nang paklang pi elo he pusin nang puru tangte nilitum nang paklang pi eta pini ani nilitum phan pini thang alam chak ta velang alam chak nang ji pi ga phielam lo nilitum phan ke compensation ta hala pota do mana veji pu tangni hanse rong sor ason son ne hanse rong son ne pata icheta ve nangli tum council sor si chini lo neli me thang rong mata pota icheta ve pule puda cho 100% nang bong ben 5% si neli tum rong da pota do chot athai ko people lo pota ve plote pota bunai nai phanang le tum ana tangka nang yan hala e son phanai hala e son phanai angke aku neli tum hanang purun dhalang amuk a period hot si pata ke pilablo nangle tum chepon pede pu kunna lo neli tum chepon piniani nangle tum nang cepak lang a report nang cepak lang lo je laan solar project pure rong pata do lablo pu sida me nangli tum alam thepe hali neli tum tok jir ben sing pak lang nai lapen la ke transparency nai dak per the da mani tum thaklong lam nai lapen te akola chota kali la nangli tum la project apan compensation ki pg po tangka ko mama phan ki pi ma nangle tum mane phan hang joy laneli tum kroi kre lapen labang ke fully transparency nai paklang dak nai press meet long chota kali ekdom paper media long flat nang ji lapen te neli tum phan copy pc non neli tum nangkar joteng manang che chak ji ma lage nangle tum press meet pengali neli tum phan tok jir pen sinang bachini nai lapen te ladak project akam nang claim clear prang neli tum phan klar dak pen neli tum phan nang ching vai nang ji kali pulan de nele to me long le pek the